Kapoi ka pasa kiro ban bocor. Kabalai calua. Iko video poi ka pasa hari ketiga puaso. Sebelum manggas onda poi ka pasa, awak kaluan kain awak nan la banyak balunggu di gudang ko dak musik-musik kalau dak kone panero do. Ko la agak 3 trip lado kami manyosango. Di siko dak lo ado hari hujan do, tapi golok-golok je hari tiap harinya. Ragu lo awak dia mengeluan kain. Lah sudah itu langsung awak naik karate onda. Di bae ba kaco cek lu. Entah dore kulit lado di giginya kecek wak dak puaso dak orang beko. Sebelum manggas onda tu dak lupa lo mengamek-ngamek ke kamera cek dulu do, diajak lo anak gadi gua. Nyo nak duduk di belakang je, masalah di muka ada sarok. Lamo-lamo bagai do langsung wak gas onda ro wak campaan sarok ro dulu. Di siko lah mulai teraso agak lain raso ban onda ro kiro iyo kurang angin entah bocor do entah kurang angin dak obe do pokok dak lomak raso membawa oleh do. Tiba di kodai tompe apa-apa je awak suruh lah apa-apa je menambah angin entah menumbuk ke entah menambah angin ke dak tahu ada tu dicolik ke bengkel dulu nan supek banon gue nyo menuik lo jo apa aje. Ujung-ujung awak pakai Honda Iko je le ya ke pasar sorang je nye nan anak gadi tako dak di menuik do. Tapi rancak awak sorang je ke pasar ko anak gadi dia ado je nan boleh mainan lah bagai je beko no. Ibu di pasar langsung awak boleh Ajinomoto, minyak goreng, marica awak boleh sarenteng tu Nutrijel raso mangga awak boleh lo sabungku itu rincian rogo dak takosi dek awak do pokok awak belanja di siko 75.000. Lanjut lo ke kodai di sebelah itu nampak lado segar-segar awak boleh 1 kilo bapilih lo dulu anyo masalah mah dalam seungguk gua ado nan busuk bagai ngo. Awak tanyo kau orang manjual rogo lado 1 kilo kecil 55.000. Sudah memilih lado awak pilih lo bawang merah le awak boleh setengah rogo 20.000 setengah. Sudah memilih bawang merah awak pilih lo koha bawang putih awak boleh seperompek rogo dak terkoneng dia awak do. Lanjut lo awak ambil tomat awak boleh setengah kilo rogo 5.000. Di sikoro total belanja awak 95.000. Sudah itu bagali lo katompek orang manjur ikan awak boleh ikan ikoro ada obe nama ikan do pokoknya ikan lawi awak boleh 40.000 piti. Di siko agak payah mencari ikan nan segar ya di siko lawi jauh tu ditolongan korek de orang manjual sekali lah sudah membolikan awak gas londa lei waran kapal londa ro ke rumah. Itu je awak boleh ke pasar takonya dia lamo-lamo bona di pasar ro ado je piti keluar bekong sampai di siko je video awak dulu yo guys laponek lo muncung awak dek cerita je jak tako